Lata 80., rewolucja Solidarności w Polsce zmienia też oblicze ruchu białoruskiego w naszym kraju. Do głosu dochodzi młode pokolenie, przeważnie studenci różnych uczelni w Polsce. To jest ten właśnie znów taki renesans polskiego życia narodowego, ale tam gdzieś w Warszawie, Krakowie, Gdańsku i innych miastach studiuje wiele osób, które kończyło szkoły podstawowe, gdzie uczono jeszcze języka białoruskiego, przynajmniej jako przedmiotu, gdzie jeszcze jakaś idea życia białoruskiego istniała. Ci, którzy byli nawet w liceach białoruskich z językiem białoruskim w Bielsku czy w Hajnówce, no, przyglądając się temu otoczeniu, temu odrodzeniu życia narodowego w Polsce, no też zaczynają zastanawiać, a kim my jesteśmy. Bo z pewnością nie Polakami, nie Polakami, bo rodzice nasi mówili, dziadkowie nasi mówili innym językiem, chodziliśmy do cerkwi. To renesans polskiego życia następuje w kościele przede wszystkim. My przecież jesteśmy z cerkwi. No i zaczyna to poszukiwanie tożsamości. To poszukiwanie tożsamości przede wszystkim wśród młodych ludzi. Kształtuje się nowy ruch, przede wszystkim młodzieżowy, który z czasem zostanie zorganizowany jako Białoruskie Zrzeszenie Studentów, BAS, Białoruskie Objednanie Studentów, ale też inteligencja białoruska w latach 80. Nieliczna, ale jednak taka, której nie zadowala model ruchu białoruskiego w Białoruskim Towarzystwie Społeczno-Kulturalnym, a więc oparty tylko na folklorze, tworzy w Białymstoku wokół Sokrata Janowicza białoruskie wydawnictwo niezależne, które wydaje kilka zeszytów bardzo interesujących dokumentów, oczywiście w drugim obiegu. Potem już pod koniec lat 80. wokół historyka Jerzego Turonka powstaje pismo Kontakt i jakby te wszystkie grupy chcą upodmiotowić Białorusinów w Polsce. Zmienia się jednak struktura społeczna Białorusinów w Polsce. Coraz więcej młodzieży kończy studia i swojej przynależności narodowej nie sprowadza do rzewnych pieśni, wyszywanych koszul i łapci. Młodzi Białorusini nie czują się gorsi od swoich polskich rówieśników. Chcą żyć normalnie, robić kariery odpowiadające ich edukacji i zdolnościom, oddychać czystym powietrzem, jak napisał w początku lat 80. Jan Maksymiuk, jeden z założycieli Białoruskiego Zrzeszenia Studentów. Poszukiwania tożsamości prowadziło później tego przełomu, który następował w latach 80. Kontaktu z polską opozycją, i takiej powstania wiary, że ten komunizm, który był, to nie była ta najlepsza forma zabezpieczenia życia narodowego Białorusinów, a to, co nastąpi, demokracja, to dopiero będzie raj na ziemi. I z tą wiarą ludzie tworzyli czy to struktury organizacyjne, czy też jakieś pisma, ulotki pisali, przekonując przede wszystkim sami siebie, i jeszcze najbliższe otoczenie. W ten sposób kilkaset osób nagle stało się bardzo aktywnymi działaczami. Różne były losy później tych osób, różne były wybory polityczne, ale taki był początek. 89 przyniósł już zasadniczą zmianę, bo wreszcie można było zacząć działać otwarcie. Jak grzyby po deszczu powstawały nowe inicjatywy, nowe organizacje, nowe czasopisma. Także to był bardzo burzliwy okres takiego przebudzenia Białorusinów. Wystawiają swoich kandydatów w 1989 roku w pierwszych wyborach do Sejmu i Senatu. Potem ten ruch powołuje też swoją partię, Białoruskie Zjednoczenie Demokratyczne, która po kilku latach jednak, muszę przyznać, nie osiągnęła spodziewanych rezultatów i zostaje samorozwiązana. Ogólnie na początku 90. społeczność białoruska była, czy ogólnie prawosławna, patrzyła w przeszłość, bo uważała, że było całkiem dobrze i obawiała się, że to wszystko, co osiągnęła w minionym okresie, zostanie w wyniku rządów polskich, nacjonalistycznych, klerykalnych, bo tego się właśnie bano, zostanie Białorusinom zabrane. Wiele czasu musiało minąć, nim
nim Białorusini nauczyli się wykorzystywać te możliwości, które przyniosła demokracja. No ale też trzeba powiedzieć, że jednocześnie szedł proces polonizacji, zwłaszcza kolejnych młodych pokoleń. A więc to dość ambiwalentnie można na ten okres patrzeć, ale w każdym razie udało się białoruskość zachować po dzień dzisiejszy. Pokolenie Białoruskiego Zrzeszenia Studentów, wchodząc w dorosłe życie, zakłada w Białymstoku przedszkole, potem nauczanie języka białoruskiego w szkole. Czym można powiedzieć, chociaż na parę lat, czy w niewielkim środowisku inteligenckim, ale w pewnym sensie powstrzymuje taką totalną asymilację, polonizację tego pokolenia. Warto podkreślić, że to jest pierwsza szkoła, w której dzieci uczą się języka białoruskiego w Białymstoku po II wojnie światowej. Wierzyliśmy, że uda się zrewitalizować szkolnictwo, że będzie język białoruski w uniwersytecie, jakiś instytut białoruski będzie w uniwersytecie, że będzie Centrum Kultury Białoruskiej, białoruski teatr. Marzyła nam się taka autonomia bez jakiejś takiej autonomii, powiedzmy, urzędowej, biurokratycznej. Natomiast wierzyliśmy, że w wolnym społeczeństwie to wszystko uda się zorganizować. Przede wszystkim współpracę między wszystkimi gminami białoruskimi. To pokolenie lat 80., lat 90. aktywistów białoruskich założyło nowe wydawnictwa. Powstał na przykład miesięcznik Czasopis, powstało pismo historyków białoruskich, zeszyty historyczne, które się ukazują do dzisiaj i mają świetne recenzje w środowiskach historycznych zarówno Polski, jak i Białorusi. Uważam, że historycy zrobili najwięcej, a przynajmniej najwyższy poziom osiągnęli, ponieważ mamy wielu profesorów. Wszyscy robiliśmy swoje stopnie w polskich uczelniach i tutaj nie było na pewno żadnej taryfy ulgowej. Głosząc swoje tezy, musieliśmy je bardzo dokładnie uzasadnić. Tak więc Białoruskie Towarzystwo Historyczne jest uznaną firmą. Wydaliśmy 50 książek i 55 białoruskich zeszytów historycznych, ale to bezpośrednio towarzystwo, natomiast członkowie towarzystwa wydali setki książek, bo to już trzeba liczyć w setkach i w związku z tym tak ogromnej pracy nie da się zlekceważyć. Myślę, że nikt już nie może twierdzić, że Białorusini nie mają historii, choćby sama historia Białorusinów Podlasia, która ukazuje nasze tutaj korzenie tysiącletnie. Uznano, że istnieje szkoła białostocka w historiografii białoruskiej. Powstały nowe redakcje w Polskim Radiu Białystok, powstało Radio Racja, powstał program w telewizji polskiej i to wszystko jakoś mam takie wrażenie, czy mam takie przekonanie, pozostawiło swój ślad, czy pozostawia swój ślad na życiu naszego regionu. Także to pokolenie występuje według mnie z bardzo taką ciekawą inicjatywą, bardzo wartościową Festiwalu Muzyki Młodej Białorusi Basowiszcza w Gródku. Festiwal przez 30 lat jest takim mostem łączącym młodzież białoruską z Podlasia, głównie już miejską, dla której ten model białoruskiej kultury ludowej, folklorystycznej jest nieatrakcyjny, z wielkomiejską kulturą białoruską, która się odradza czy rodzi na Białorusi poprzez muzykę, poprzez sztukę wizualną, ale też pokazuje ich rówieśnikom, młodym Polakom z Białegostoku, którzy masowo jadą na tą imprezę, że jest po sąsiedzku taki naród, że są koledzy Białorusini, że ta kultura,
muzyczna przede wszystkim jest bardzo interesująca, intrygująca, ale jednocześnie łącząca te narody. Festiwal Basowiszcza trwa od 1990 do 2019 roku. Нашу милую маму треба в różnych krajach пребывать. Зразумеешь, тады под твоими ногами трысланы нерухомо стоять. Ty nie czekaj, surprizą nie będzie. Ty nie czekaj, ty nie czekaj. Ty nie czekaj, surprizą nie będzie. Nikt nie czekaj, i ty nie czekaj. A teraz z wami! Kiedy idzie o literaturę, to utrzymuje poziom, tak bym powiedział, mimo zwężenia się liczby mówiących po białorusku, jednak no, co prawda to głównie starsze pokolenie, takie moje, że tak powiem, przede wszystkim Michał Androsiuk, ale tak samo Andrzej Stepaniuk, teraz Hanna Kondraciuk. To są ludzie, to są autorzy, którzy znani na Białorusi, których się szanuje także w Mińsku. Ogólnie można powiedzieć, że bardzo się staraliśmy, że czy to ruch inteligencki, no przede wszystkim miejski, no bo to na wsi już nie ma do kogo się zwracać, po prostu wieś tak szybko wymiera, że to co robiliśmy z myślą o młodzieży, jak choćby Basowiszcza, no to naprawdę nam się udało, ale też trzeba powiedzieć, że już go nie ma. Już gdzieś ta młodzież znikła, nie miała już takiej energii, żeby to organizować. Zresztą widać to samo w pielgrzymkach młodzieży prawosławnej, że to już jest zmniejszenie ilości dziesięciokrotne. No, nie będę tutaj taniego optymizmu szerzył, tylko mogę powiedzieć, że mimo wszystko ciągle jesteśmy i możemy liczyć, że napływ nowych Białorusinów nas wzmocni. Jeśli chodzi o przyszłość, no to właśnie chyba stoimy na progu jakiejś nowej definicji, jeśli chodzi o to, że Białoruskie Towarzystwo Społeczno-Kulturalne prowadziło działalność głównie na wsi, głównie w oparciu o tradycyjną kulturę ludową, o folklor. To środowisko, umownie mówiąc, Białoruskiego Zrzeszenia Studentów czy Białoruskiego Zjednoczenia Demokratycznego już w latach 90. chciało właśnie upodmiotowić Białorusinów i występowało z hasłami politycznymi. To obecnie, czy to może być edukacja, czy może być regionalizacja, czy osiągnięcia w dziedzinie sztuki, ale niewątpliwie stoimy przed nowymi wyzwaniami, na które już będą odpowiadać kolejne pokolenia.